Africa today very different from Africa from from many years ago. Şimdi Afrika eskisinden farqlana. Bu inkişaf etken qıta. Afrika ne qadar deñişecegini kimseniñ aqlına bile kelmey edi. Eki biñlerniñ başlağında bizni ümütsiz qıta dep adlandıra ediler. Hatırlayım ki, Amerika Qoşma Ştatlarında basılğan dünya haritasını kördim, anda Afrika asıl da tasvir etilmegen edi. O sadece meraqnı doğurmay edi. Lâkin şimdi belli iqtisatçılarğa Afrika aqqında çoq aytalar. Şimdi afrikalı arslan añlamı bar, yigirmi asırnıñ ortasında asiyalı qaplan kibi dey ediler, yani Cenübiy Koreya, Singapur ve Tayvan. Biz iqtisadiy islâatlarnıñ emiyetini añlay edik. Evelden iqtisadiyat bir qaç adamnıñ ellerinde olğan edi, endi o er kesten alınğan salımnıñ neticesidir. Afrika iqtisadiyatınıñ yañı seviyege çıquv içün monopoliyağa qarşı devamlı küreş kerek edi. Aytmağa kerek ki, bugün Cenübiy Afrika Cumhuriyeti araba istisalıcılardan esası ola. Memleketlerniñ çoqusı Cenübiy Afrikadan ital ettiler. Bizde dünyadaki eñ teren şahtamız bar. Biz altınnı, aq altınnı qazıp çıqaramız. Biznen yapılğan çoqusı Ukrainağa da yolunı tapa. Ondan ğayrı, biz büyük köy hocalı ülkemiz ve dünyadaki eñ yahşı şarapnı yapamız. Bu şaraplarnı ukrain tükânda körgende pek şaşıp qaldım. Daa bizde makeme tertibatı inkişaflıdır. Ortopedniñ vaqıtlarında bile bizim makelerimiz ürmette ediler. Nelson Mandela özü uquqçı olğan edi ve aqnıñ müimligini yahşı añlay edi. I must say that is one of our strengths is the rule of law. People understand the concept of the rule of law. I think in South Africa that was O, yavaş-yavaş tertibatta olğan edi. Adamlar Cenübiy Afrika deñişmege kerek olğanını añlay ediler ve onıñ içün muzakere, yañı qıymetlerniñ qoyuvı ve yañı esas qanun kerek. Böyleliknen, biz esas qanun etrafında cemaatnı deñiştirdik. O, adiy, er kes añlağan tilde yazılğan edi. Onıñ içün o bizim cemaatımıznıñ Esas qıymetli şeylerni de anda kirsetile. Nelson Mandela prezident olğanını içün bizim içün muvafaqiyetli oldı. Deñişüvler sanat olğanını añlay edi. Ve o, tek qanuniy deñişüvler aqqında degil de, cemaat fikri, yañı cemaat quruvı aqqında da. Ve o, tek ülke başı olaraq degil de, amma bu deñişüvlerniñ timsali kibi de büyük rolni oynağan. Öz kündeşlernen eyi munasebette olmağa tırışa edi. Onı bunıñ içün tenqit ete ediler bile. Lâkin o ayta edi, Biz er kesge bir şartlarnı yaratmağa ve yañı Cenübiy Afrika Cumhuriyetini qurmağa kerekmiz. Mında onı bir qaç sefer körmege fırsatım olğan edi. Onen bağlı bir meraqlı ikâyeni añlatmağa isteyim. Bir kün men onen bir nazirniñ körüşüvinde buluna edim ve başqa körüşüvine keç qala edim. Onıñ şahsiy yardımcısı oña bunı hatırlattı ve aşıqmalını degen. Lâkin binadan çıqqanda, Mandela qorada bir qaç adamnı kördi. O, bu adamlar kim olğanını sorağında, bu bir qaç köy yerli sakini, olar sadece prezidentni selâmlamağa isteyler, cevabını aldı. Siz neni tüşüne ediñiz? Mandela bu beklemegen musafirlernen qalğan. Bu kör adamlarnen qonuşmaq içün kün cedvelini asıl da deñiştirgen. Bunıñ aqqında soñ çoq laf ete ediler. First of all, I think leadership is very important. It was not, it was not only Menim Mandela. fikirime There were köre, very good lider leaders ülkeniñ deñişüvine that kerek. were on the Mandela It bu was manasında Mandela. büyük Oliver rolni Tambo, oynağan. Onen Walter başqa Sisulu. adamlar da bar edi. We had Valime Tarbu, Velte many other Sisulu, people that olar wanted Cenübiy the new Afrikanı South terenden Africa. yüksekke And Mandela köteregenler. was very O, good. He adamlar built içün the new yapılğan South Africa proyekti from alğan. the bottom İslâatlarnıñ up. manası, And I'm glad to halqtan see that cevapnı Africa almaq. has Afrikanıñ changed böyle a lot. inkişafına memnunım. But at the same Bunen time, I'm very beraber, happy to be şimdi here in Ukrainada Ukraine. olmağa We're going through hoşnutım. historical Mında change. müim tarihiy Unfortunately, vaqialar because my olunalar. son said to me the Menimce, other day, soñki Dad, you lived 40, through 50 again, sene you know, devamında through so keçken many tarihiy big moments in adiselerniñ history, the şaatı last olmaq 40, taliy 50 years. olğan. Men I çoq served in ülkelerde Japan, elçi olğan I edim. served in China before at the time of trans big trans the country and it takes some time. Even now, after Yaponiyada, 20, Çinde, Avropa 20 years, Birliginde, er member states ülkede o from vaqıt Central and Eastern deñişüvler Europe keçe became ediler. part Bu of manada bazı European memleketler Union in Avropa Birliginiñ 2004. qısımı olmağa Read interesting istemeyler. books, Başqaları, and a lot aksine, of bu people have fırsatnı written qaçırmağa. qoşmağa istemeyler. Biz acayip keçüv devirde yaşaymız. Nenen er şey bitecek, bilmeyim. Aynen o diplomatnıñ işini meraqlı ete, yani şahsiy tecribede tarihinde öz izini qaldırmaq. Men bu vaqıtta yaşağanımnen memnünim. Men suvuq cenk vaqıtlarında östim. Ege quvetlerniñ küreş deviri edi. Doqsanlarnıñ başlağında bütün dünya farqlı yönelişinde areket etkeninde idealist añlamı kelgen. Onı deñişmege kerek, çünki o, bizni zayıf ete. Şimdi de biz kerçek siyasetniñ uyanuvını köremiz. Halqara aqnıñ añlamınen ve qabul etüvinen mesele çıqa. Dünyada şimdi faqırlıq, işsizlik meseleleri bar, yani iklimniñ deñişüvi. Lâkin tek şahsiy meselelerni degil de, dünya meselelerini diqqatqa almağa kerek. Ukrainada işletüvinden evel Brüsselde çalışa edim. O 2004 seneden başlap, 2008 senege qadar olğan edi. Ukrainada Portaqal inqilâbınıñ devri. O vaqıt ukrain vaqialarnı eyice ilk sefer kördim. O devirde Brüsselde Ukraina aqqında çoq laf ete ediler ve oña çoq ümüt besley ediler. Amma soñ bu keyfiyetten az bir şey qaldı. Ukrainağa men 2014 senede yanvarniñ başlağında keldim, Maydan başlağında. Ukraina aqqında esas malümatlarnı daa Sovet Birligi vaqıtlarından alğan edim. Birinciden, Ukraina keçmişte Sovet Birliginiñ ötmekli sepetidir. Ekinciden, mında tehnologiyalar inkişaflılar ve tasil alğan adamı çoq. Menim umumiy tasavurım öyle edi. Onıñ içün Maydanı öz közümnen körgenimnen memnünim. Men dostlarıma aytam ki, Maydandan yüz kilometrden uzaq yaşay edim ve bütün adiselerni özüm izley bile edim. Qayd etmege ister edim ki, ukrainlerni ürmet etem. Şimdi siz ağır deñişüv ceryanını yaşaysız. Ne olsa da, eki yıl evel alıñız daa beter olğan edi. Eñ esası, siz doğru yönelişinde areket etesiz. Menimce, adamlar da iyimserlikni coymadılar, çağıruvlar yeterlidir. Men adamlarnen, ayrı da yaş nesilnen laf etkende, olar ümütnen tolular, öz memleketke yahşı kelecekni tileyler, olar zemaneviy Ukrainada yaşamağa istemeyler. Kütleviy haber vastaları şimdi serbestler, olar bir şeyni saqlamayıp, er bir meseleni muzakere ete bileler. Kütleviy haber vastalarınıñ açıqlavı, eyi işareti. Ükümet te kerekli yönelişinde areket etmege tırışa, iqtisadiy ve uquqiy saalarda islâtlarnı keçireler, amma oña vaqıt kerek, çünki çoq vaqıt devamında ülke başqa tarafqa areket ete edi. Biz deñişüv ceryanı ne olğanını yahşı añlaymız. Cenübiy Afrika Cumhuriyeti de öyle deñişüv vaqıtnı yaşay edi. Men aparteid vaqıt aqqında aytam. O, 50, 60 yıl devamında olğan edi. Şimdi 22 yıl keçkende bile biz alâ da deñişüvlerinde muhtac olamız. Deñişüv ceryanı iç bir vaqıt bitmey. Dünya ülkelerde kibi, Cenübiy Afrikada aile añlamı emiyetlidir. Olarda tuvğan adamlarğa bağlılıq bar. Daa anda sportnı ve tabiatnı seveler. Cenübiy Afrika dünyadaki eñ dülber ülkelerden biridir. Onı çoq çetel tedqiqçiler isbatlaylar. Cenübiy Afrikanıñ sakinleri öz ülkede seyaat etmege seveler. Olar deñizge ya da ormanğa kete bileler. Onıñ içün olar dünyanıñ bütün çeşigini bir memlekette köre bileler. Belki de tabiat bizim etrafımızda olğanını içün. Cenübiy Afrikada adamlarda ayvanlarnen ayrı bir munasebet. Cenübiy Afrikada biz köpeklerni pek sevemiz. Çoqusı evde bir-eki köpekni tuta. Biz de köpekni aldıq. Nege? Men özüm başta añlamadım. Sadece menim qızım o vaqıt köpek evinde çalışa edi. Bu küçeleklerni körgende bizim yüreklerimiz merametnen toldı belki. Endi olar biznen yaşaylar. Endi balalarımız biznen yaşamağanda, biz öz ayvanlarımızğa quvanamız. Olar bizim ekinci balalarımız. Cenübiy Afrikada futbolnı seveler. Biz onda eñ yahşı olmaymız, lâkin bu sportnı begenemiz. Onıñ içün 2010-ncı futbol çempionatı bizim ülkemiz içün pek müimdir. Yañı devlet doğğanından soñ, o adamlarnı birleşken büyük vaqia oldı. İnfrastruktura saada da büyük tesirini etken. Endi Cenübiy Afrikada eñ yahşı stadionlarnı köre bilesiz. Sizni dünyadaki eñ yahşı uçaq limanı qarşılaycaq. Ukrainada da tabiat güzel. Aytmağa kerek ki, bizim Cenübiy Afrikamızda çoq yarım sahra bar. Siziñ memleketimiñizde bay yeşillikni izlemege hoşuma kele. Daa sizde çoq meraqlı medeniy ceeti bar. Meselâ, Odessa ya da Lviv pek farqlılar. Er birisinde öz özgünligi bar. Vilâyetine, ğarpqa, merkezine, şarqqa baqmadan, bütün ukrainler özüni ukrain duymaqtan memnün olalar. Men onı er subette duyam. Ukrainler öz birliginen ğurur duyalar. Kelecekke o pek müimdir. Men pek kezintilerni sevem. Biz apaynen Kiyevde kezerek, kilometrlernen yüre bilemiz. Meselâ, Babi Yarğa ketemiz ya da Dnepr üzerinde kezemiz. Men Kiyev mimarcılıqnı pek begenem. Mında çoq üslüplerni körmege mümkün. Kiyev güzel şeer. Meni Londradan, meselâ, ziyaret etmek içün kelgen dostlarım Kiyevden ayrette qalalar. O, Şarqiy Avropanıñ açılmağan incesidir.